Jesus is Lord. Jesus is Hebrews chapter number 12, verse number 22. Thank you, Father, for your sonly prayer. Muhle Jehovah. Hebrews chapter number 12, verse number 22. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Phone. Thank you, Father. You have come to Mount Zion. Phone. But ye are come unto Mount Sion, and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and unto innumerable company of angels, to the general assembly and church of the firstborn, which are written in heaven, and to God the judge of all, and to the spirit of just men made perfect. Hallelujah. Let's start by writing things down. Can you write this? Hallelujah. Ascension is not an escape, but enthronement. Ascension is not an escape, but enthronement. Whosoever ascends, they are not just escaping earth, but they are being enthroned. They are being enthroned. Kodwa uhlaliswa esihlalweni sakhe sobukhosi. Ngizwe sizwana mos. So it's not just for laymen, it's for kings. Ascension is not just for laymen, it's for kings. People who understand who they are in the spirit and they understand that they are of a royal blood. Hallelujah. Number two, you must understand, like we have quoted and listed on Sunday, the cause of ascension is intimacy. Write it down. The cause of ascension is intimacy. Intimacy will cause your lifting. Intimacy will cause your lifting. There is no way you can be lifted without intimacy. Number three, the power of ascension is resurrection power. The power of ascension is resurrection power. Not prayer, but resurrection. The principle of ascension is humility. The principle of ascension is humility. The direction of ascension is multi-dimensional. Multi-dimensional. Ascension ayifocus kuphela phakanyiswa komoya wakho kuphela. You understand? We'll deep aside in a few minutes. We pray that God allows us to. Then the dimensions of ascension are hidden protocols. For you to be lifted, there are hidden protocols of ascension. Okay. The glory of ascension is enthronement. Ayipheleli njengokushayela izandla emhlabeni, funa kube nendawo ohlala kuyo ezulwini, funa kube nendawo ohlala kuyo kuphi. Last but not least, its blessing is authority. Sibusiso se attention se ascension is authority, which is where I want us to start. Ye have come to Mount Zion, to the city of the living God, and to the heavenly Jerusalem, where there are leaders, where there are firstborns, where there are bearers of seeds, where there are powerful people, luminaries in a deeper language, people of influence. What is the blessing of ascension? Let's say I ascend, uNkulunkulu yangiphakamisa. Mina yini isibusiso salokuphakanyiswa uJehova, eh? Number one, the blessing of ascension is access to archives in the spirit. Ezulwini kufana nasemhlabeni, niyangizwa mos. Ezulwini kuneyindawo la kubekwa khona izinto like ama scrolls, ama messages. That is why we're able to prophesy in people's lives. When you ascend, you are trusted with keys to open archives and then come back with information igeneration yakho engakake yaba nayo. Siyezwana mos. Once you ascend, you are lifted to a sphere of archives. Number two, you have access to mysteries. And lezi zinto abantu abathi ama mysteries, umuntu eze ne mystery healing. You understand? Umuntu avela abeke abantu izandla bese bayaphila, or akhulume izwi abantu bese bayaphila, or ashumayele bantu bavele baphenduka. Ufike wena ushumayele the same message, abantu bangaphenduka, but kubonakalisa ukuthi lo omunye unikezwe isikhiya towards mysteries, omunye akanikezwanga isikhiya towards mysteries. Ngichaze isitori esisodwa eBhayibhelini, same chapter, kodwa omunye abone ezinye izinto, aveze ezinye izinto wena ongayibonanga nowehlulekile ukuziveza. Why? They were given the keys to mysteries above. Ngiyangizwa mos? Via prayer and fellowship they were lifted. Then number 3, they have access to angelic hosts. They have access to angelic hosts. Those people who are lifted in the Bibles, yes, they were meeting angels in random days and random times, just but bayihambela nje badibana nengelosi because they have ascended using codes of purity, codes, maybe laws of light, or the threshold of discernment to obedience. So now some people have access to what we call angels. And then last but not least, esinye isibusiso nje soku-ascenda noma sokuphakanyiswa uNkulunkulu, ma-governmental codes. Ma-governmental codes. These are people who are given power to govern certain spheres in the church, certain spheres in the body of Christ. Kwaziwe ukuthi masiya ku brother so and so, kumfundisi so and so, ugoverne nayi realm ye world. Mawuya kuye uyazi ukuthi noma ngabe imali into ongayicabanga ongenayo, but when you connect with their church or akuthandazela lo mfundisi loyo, iyaqala impilo yakho ibe nomdlondlobala bese iyaqhuma. Why? Unikezwe ikhiya lo muntu loyo, kuthiwa ama-governmental codes. Ezwana mos? Ngaso iBhayibheli encwadini yaMateyu lithi, "I have given you kingdom keys," bese lithi ngiyokubopha emhlabeni kuyoboshwa nakuphi? Nasezulwini. But other people don't have the keys, although they are sons of God, but they don't have the what? The keys. Some, they can see them, but they can't access them because it's only via ascension that you can access ezinye ikhiya. And kulombuso ukuthi usindiswe ngo-19 Gobaliphondo akusho ukuthi uyoba nezikhiya, kuya ngokuthi lokho okufunwayo naloku commandiwe uyakwenza na. Sizwana kodwa ngani zakwethu? Let me just teach these few things. From there now authority flows like a storm in their lives. Lo muntu uba ne-authority endlula yonke i-authority yabantu kuleyo particular department, and that person has power to decree a thing and they can be established. Uyabona, singasho day one nawe simemezele sithi bonke abathakathi bayawa. Wena mawukumemezela lokho kungenzeka indexa, kodwa mina when I decree and I declare it, vele bavele bawa abathakathi. Why? Because by the order of ascension I'm given access to even decree a thing, then it can be established. And we can call the same name of Jesus Christ and say, "In the name of Jesus, you sickness and infirmity, bow," but the infirmity ingakhothami. Why? Wena awukaphakanyiswa, mina ngiphakanyisiwe, ngoba ophakanyisiwe ubekwe emagunyeni and ubekwe emandleni. The highest blessing now of ascension is not an escape from earth but influence on earth. There are people kanza kwethu abangakhulumi hour njengomfundisi wakho. They spend 10 minutes, but they are able to drive the world towards a certain position. Abanye ko TikTok, abanye ko Facebook, one video they can make, it can move South Africa into a strike. We can move South Africa and turn it into a standstill. Why? Banikezwe amandla e-influence. They are now legislators of realms of influence. Lo muntu u-influential and bayingozi bantu abasona if they work for the kingdom of the enemy. Why baba ingozi? Is because labantu laba bangadrive abantu away from the kingdom of God. And if you go to Matthew 24, the Bible says even the elect will be deceived. Also kunabanye abothatha leyikhiya leza from people of God, like the enemy took the keys of dominion engadini yase-Eden esandleni sika-Adama, wase uyababusa phakathi engadini la bekade babusa khona. But abanye bayithatha ikhiya esandleni sethu singanakile. But I stand as a prophet. Angazi ubani othethe sakhe isikhiya namhlanje, siyabuyiswa esandleni sakho in the name of. When you ascend, you turn from being just a Christian, you become a legislator in the realms of the spirit, because yonke into oyishoyo iba ne-weight. Lonke igama eliphuma emlomeni wakho liba nani? Liba ne-weight. No longer will you then speak anything ingenzeki. Wena uyaso nje ukuthi lokhu kuzokwenzeka. Awusaphuphi into engasile, awusaphuphi into engaqaqi, so uphupha into ebonakalayo ukuthi ibheke. And the blessing of ascension is not just visions and revelation. The blessing of ascension is authority, the right to legislate even in the realms of the spirit. Udale into kamoya ibonakale enyameni, noma uyakhe ezweni lakamoya abasenyameni bangayibona, baze kuze kudingeke ukuthi baphakame bangene ezweni lakamoya kungikhani bayibona. IBhayibheli lithi indoda igama layo kuthiwa umprofeti uElisha, lithi nakadibana namasotha amhlasela, bekahleli nenye indoda ahleli nayo in their secluded place from the crowd. IBhayibheli lithi amasotha ayihlasela le ndoda, athi makamhlasela umprofeta neservant yakhe, bafika, they surrounded the place, basayisurroundile le ndawo. Lo waphuma kuqala, lo ngaboni waphuma kuqala, waphumela ngaphandle, wabona amasotha left, right and center, wangena ngaphakathi endlini, wathi, "Prophet, sa nayimpi seyibheke ngakithi." The Book of Kings. Nayimpi seyibheke ngakithi, basifikele, bazosivalela, siyafa namhlanje. IBhayibheli lithi umprofeta waphumela ngaphandle, wambamba amehlo, wathi amehlo akhe akavuleke. IBhayibheli malikhuluma amagama kuleyo dimension le, babusibuya, lithi umprofeta wavula amehlo i-70 yabona amanye amahasha abangaboni ebekade bagibele emahashini, naye bekade angabo. Hayi ukuthi bekade angekho, bekudingeka kuvuleka amehlo alo ohamba noprofeta besiyabona, ngoba thina abaprofethi kunezinto esizibonayo bantu bengaziboni. Kungumsebenzi wethu ke manje ukukuvula amehlo bese uyabona. Why do we teach the way we teach? Is because we are not lazy to touch your eyes, but we believe the word of God, and the entrance of the word will bring it forth light and understanding, ngoba the atmosphere that has the word of God has power to resurrect, has power to open blind eyes, has power to open even deaf ears, ngoba abanye babekwa izandla kakhulu kodwa bakalibambi izwi. The reason sesilimemezela namhlanje, senzela ukuthi ube ne-authority that silences the serpentine spirit, ngoba umoya wanyoka ngwenya ukhona ey'nsukwini zokugcina, umoya walaviathane uyabusa ey'nsukwini zokugcina. Ngakho bayathwala, bayathwasa abantu. Why? Lo moya wenyoka uyabusa nalamhlanje, ubusa emasontweni, ey'kolweni, ey'ndaweni. Umoya wenza njani kanza kwethu? Uyabusa. So if we bring the word of God, you are able to silence and blind the serpentine spirit eyakhipha o-Eva no-Adam ensimini yase-Eden, of which now insimi yase-Eden, it is us in Christ. But there is a voice of the enemy akhulume ngephimbo likaPetro, uJesu athi, "Bhasobha yePetro, uSathane, be sober and be vigilant, ngoba uyahamba uyabhodla, ubhodla njengebhubeza." Bese wathi there is a spirit of the enemy that is prowling. Amemeze uDavide athi there is no night prowler, athi ayikho into yokunyonyobela ebusuku besiyakubamba. Psalms 91 athi akunangozi esondela duzane nawe, no disaster iyakusondelela. Once your eyes are opened, sekumalula ke manje ukuthulisa into bese iyathula, thulisa imimoya bese iyalalela. You are given the authority. The reason we tell people to ascend and be lifted up by our Father, sisuke senzela ukuthi noma kungabona umthakatha ebengaphandle ebusuku, uvele uphakamisa isandla uthi, "Silence and total." Lento iphonsayo ayinamandla futhi ayinasabelo kule ndawo. Lento ikunikeza amandla kuthula kwasana. In the Book of Mark chapter number 7, lithi umkhumbi uhlaselekile left, right and center. Bafundi baJesu abambona avula amehlo, bafundi baJesu abambona asukumisa abantu, lithi bebade bekade bakhakhakela, bekade bakhakhazela, bakhaba inyembeza, bathe, "Jesu, lelelena, ngaba sesihlaselekile." IBhayibheli lithi yavuka imvana, yathi, "Nina bokukholwa okungabe abantu bami la, nina bokukholwa okuncane, ngiyoba nani kuze kube nini?" Wathulisa umoya, wakhuza ulwandle, wathulisa umoya, angazi ngoba niyabizwa na. UNkulunkulu angaze akuphakamise, unikezwa amandla okuthulisa bese uyayikhuza lento. Angazi. name of. Once you ascend, you can dethrone even people about higher level, even higher graphs abanawo, even higher seats abanawo. Once you ascend, you are able to stand and say every form of darkness parading as a mantle of light, let it be dismantled now, let it be dethroned now in the name of. You are able to stand in a territory and establish divine order and say, by the word, this must happen. By his word, this must happen. Umakakho babegekela ubheke abantu abakho bese uyasha kakho uyofeyila la nonke ndobe nikhupha ama-distinction, impilo yenu yokhanya, akakho ohlupheka, akakho ngeke abe nekusasa eliqhakazile. Why? You have ascended to a dimension where you can see a future. Libhayibheli lithi angakafi uJosefa, actually uJakobe wabiza abantu abakhe one by one, wasiyabadedela isibusiso phezu kwesibusiso. Lithi weza uRubena, wema phambi kwakhe, wathi, "My father, bless me." Wathi, "Ruben, Ruben, there is no blessing that will come before you, ngoba uthe ubona unyoko walala naye." Oh Nkosi yami, Jesus Christ, ngoba kunabanye abangeke balungelwe izinto ba-under a hand of a father or a blessing, ngoba abantu bangabona izinto engakamele bazibone bayingene, bathi bangeza inkulumo engakamele bayingenele bese benza njani? Bayingenela. But sons of Jacob kept on coming and was releasing a blessing. I love isibusiso asithela phezu kwaJuda, kwathiwa the scepter of leadership iyohlala esandleni sakho, kwathiwa akakho yokususa esihlalweni. Nangu uJesu uyamnemezela uMatewa, uthi yena uyimpande, uYuda uyimpande kaDavida, aphinde asho akhuluma ngaye athi uyi-Lion of the tribe of Judah, ngoba i-leadership yamenyezelwa Old Testament, yaseyembulwa kwi-New Testament. Ungema ungumzali, bheke abantu bakho, ubatshele uyi-engineer wena, uyi-artisan wena, uyi-boiler maker wena, ungudokotela wena, naloma ungambona phasa, but memezela phezu kwakhe, because when we ascend, we have influence. Ascension doesn't make you a spectator, but ascension gives you the heaven power or heavenly power to be a distributor of the same power. Unikezwa amandla ukuthi wa distribute. Unikezwa amandla ukuthi wa distribute. You give it to people around your life. And we don't mind. One of the prophets who don't mind being judged because I know what I carry. I don't mind being criticized because I know what I carry. I don't mind ukuthi noma ngangishumayela ungihleke because I know what I carry. I know what I carry. I know what I carry. Ngiyayazi into engiyithwele ngoba bathi sine pride and sine confidence. Ngiyamazi mina umhlengi wami uyaphila. La ngima khona uma nami, la ngivela khona uvela nami. Lento nto ufuna uyisho everyday le, uthi noma ngihamba egodini lothunzi lokufa angiyowesaba lutho, noma ngihamba ngiyobhekana nabo okuduva testa angiyowesaba lutho, hayi ngoba uprofethi ungithandazela, but ngani? Ngoba uJehova uhamba nami in the name of You see, the blessing of ascension is this: you no longer pray in a timid way. That is why abanye abantu bese bathi uyaboasta, abanye abantu bathi abasindisiwe bayaphapha. There's something we have realized, there's something we have received. Le nto isenza masigene emthandazweni sisingathi, "Baba, sicela kube so," singene sithi, "Ngegama likaJesu Kristu, wena mathambo hlangana." Now we are no longer praying in a timid way, we are now praying as someone who's commanding the ground. Ya, manje ngibamba isifiso bese ngithi enough is enough. Sengi-apply endaweni eziningi kodwa solifaka emdustbinini. Namhlanje I stand as a prophet over your life, sithi la uyovela khona, uyongena emsebenzini in the name of Angisesabi. My voice no longer shakes when I pray. But I know what I say shakes grounds. Akekho bantu bami la. My voice no longer shakes when I pray, but wherever it is echoed, the ground will be shaken. Encwadini ya Acts chapter number 4 down by the verse lebo 30 kuyenzansi, lithi bashayiwe bafunde base bayakhululwa, lithi base bahlangana bayakothandaza. Bekho bantu bami la, lithi base bawuhlangana, bathi babathandaza, kuthiwa le ndawo abathandazelwa kuyo yase iyanyakala, yase iyazamazama. Angiza ukuthi bakhona abantu la, angeke kuhlangane amaKristu kungasheki indawo, angeke kuhlangane amaKristu kungabi nomnyakaza. Boldly. You command. Noma ngayini obhekane nayo, uma phambi kwayo, uvele ume phambi kwayo, you confront. Mathiwa isinda kanganani, yamehlula umamakho, wena uvele ume phambi kwayo uthi, "I stand here as the son of Elohim, blood washed, sins forgiven, and I come not in my name, I come in the name of Jesus Christ. I come under the order of Jesus Yeshua Hamashiach." Uzolalela simo, uzolalela. Asikho isimo esingalaleli igama lakhe. Waliveza sonke isimo siyala. So that's how simple it is. No, so it's just one thing. It's just simple things. The blessings of ascension. It gives you power to distribute. Ungayiphatha power kodwa ngendluli kuwo. But mase uascendile, unikezwa amandla to distribute. Ma ayisasi yakho for consumption. Say yakho for connection. You become like a Wi-Fi. People are Wi-Fi. People who come near you, they are connected. You become like a hotspot. Bantu abasondelana nawe, they feel this thing. Kuyezwakala nokuthi ah, lo muntu uvele emfihlakalweni asenkazimulweni, angakakhulumi ngoba sekukhona la kabuya khona, and akabuyi kuyocela, ubuya nento anikezwe yona. Ascension is important. You will be a blessing to people. Ngeke ubaqake, ngeke ubaqike, ngeke ube isikefe kubantu as long as ubuye enkazimulweni. Mawuvela futhi awubacela abantu ukuthi bakubone, bakubuke, bakwazi noma babone ukubaluleka kwakho. Mawuphuma nje lasontweni, mangabe wongenile enkazimulweni, I'm telling you, nokufonelayo indlela akhuluma nawe ngayo iyatshintsha manje, kwasekukhona la ubuya khona, iyezwakala lento, uba ne-weight. Ngeke ube featherweight uthandaza, ngeke ube featherweight ubambe izwi, ngeke ube featherweight. Ufana nje nephepha elingaphephuka. The devil is a liar. Naki izifo manje, ngiyamemezela seprofeta, azinasabelo phezu kwempilo yakho. I stand in the name of God and I say right now, even lenhlupheko ayinasabelo phezu kwempilo yakho in the name of The seven names. Those are the blessings of ascension. Sibuso nje soku-ascenda. Authority ya floor. Uthi ubheka umuntu, abheke phansi. Uthi ukhuluma naye, ufunde konke. Obe kade angamesabi, athi asenyamesaba. Mbheka nje so. Akhuluma. Noma ngabe aqamba amanga, azathi yazi angazi ngwaqambelana amanga, wathi ngikhuluma iqiniso. Ile nto soyiyo manje, nale nto soyiphethe, sekwenza ukuthi kube mnandi ngoba nohamba nabo seba clean, ba clear, uba njengesithombe, uyavela nje ukuthi ufuna ini ungakakhulumi, uvela nje, sekuyabonakala. uJesu wathola abafundi balandela, abanye abafundi balandela uJohn, bathi makavela bamlandela, bashiya uJohn balandela. The first disciples of Jesus Christ akusibantu abashumayela somewhere, so bathatha kuJohn. Why? Because le nto bese kayi-radiate as the Messiah, bayibona ukuthi uJohn akanayo le level le. Bona unamandla okusindisa abantu, kodwa akanayo i-level yokuradiate ngalolu hlobo. Abafundi baJohn bavele bamlandela. Kunabantu ongeke ubaqele, kunamakhasimende ongamele wancenge, akamele wabhalela, akamele wafonele, but le nkazimulo nale grace yebhizinisa bayiwela phezu kwento zakho, bayokukhomba babaningi, bayokufuna babaningi. Ngiyangizwa na? Asivale nganalo ngoba masingabamba kuyi-1 singalimazana. Ngiyathanda ukuthi sibambe okuningi. Sizwa? Okay. Let's read Ephesians 2 verse number 6. Raised up with him, seated with him in heavenly places. Raised up with him, seated with him in heavenly places. We are raised up with him, seated with him in heavenly places. The glory of ascension is enthronement. You see now, when I was talking about the blessing, I was talking more about illumination. That is why I even labeled you as luminaries, emissaries, people who are powerful envoys, but you are radiating light. Shothi uveza ukukhanya as a luminary. You are coming with ideas and influence. But then there's something deeper, which is the level of glory. The level of glory is one of the most powerful when it comes to ascension. The level of glory, it comes with enthronement. Ukuhlaliswa komzalwane. Uyangizwa mos? You see, as a Christian, you don't have to pray and ascend to a level of a person, like I said on Sunday, who is known as a prayer warrior. As a child of Elohim or a son of Elohim, your glory level is not about just your altitude alone. It's about enthronement. Funa mawukhuluma amadimoni ezwe. Futhi ke masingathatha siyibeke kule deeper level uJesu asifuna kuyo, funa ukuthi mawuvela madimoni avela khothama ungaka-command, madimoni avela khothama. In the book of Mark chapter number 5 siyakubona lokhu. uJesu uthi uyavela nje, wehla ngasemfuleni, indoda isuka emathuneni iyomhlangabeza uJesu, but ayimhlangabezi iyo-negotiate naye, imhlangabeza iza ngamadolo because he is now a king. That's the power of ascension. Ascension idinga umuntu a-understand ukuthi akusingokukhanya kwakho ube isibane sezwe, akusiloko kuphela. Funa isibane sibe nendawo esihlala khona so that masivela ubumnyama bukhothame. So you must reach a level now when you're serving God ukuthi even people who are coming close to you, noma ngathiwa bebangayizwa lento oyiyo, kodwa bayikhothamele, bathi, "I agree to disagree with you, but it doesn't mean we have to depart, actually detach or sihlukane, kodwa kufuna senze njani? Sihambisane in parallel lanes." Thola abantu obukade ungezwani nabo ekhaya bangayizwa lento yakhe yokusesontweni, but hayi, iyama nesontweni, phinde beze kuwe bazokucela umthandazo, but lento yakho ngathi iyasebenza. That's how I want it. That's how God wants it. That's enthronement. That is enthronement. To ascend is to sit. To ascend is to rule. In the level of glory is to sit, is to rule and legislate with Christ. IBhayibheli sihleli ngesemnene sikaJesu, angisho mos? Sirula naye, sibusa naye. So now to ascend means now sengihamba noJesu, ngibusa naye. That is why it's easy to hear the voice of God, and it doesn't have to be above you, behind you, beneath you. It has to be in you, leading you from inside out. That's enthronement. That's when wakhe isihlalo saKristu ngaphakathi kwakho. So uyabusa kuphi, ingane zakwethu? Ngaphakathi kwakho. Glory is not about clouds, it's about crown. That's why I always tell you, even if we can preach, minister, and pray, glory is not when you all cry. Glory is not when all of you fall down on your faces and kneel down and lift up your holy hands. That's not glory. Yangizwa mos? Glory is when you realize that there is a crown over your head. Abangizwa labantu. I-glory akusingale nkathi ngithi mangishumayela activate ama tongues bese uqala uyathandaza. That's not the glory level. The glory level ingale nkathi mase ngiqedile ukushumayela noma ngisashumayela, u-realize ukuthi, man, a king was not supposed to eat there. A king was not supposed to drink that. A king was not supposed to mingle there. A king was not supposed to sin there. A king was supposed to say no there. If there is no realization after reception, you are not in the ultimate and the pinnacle of your glory. The glory level is not when you fall down. The glory level is when you can stand and see, say, in the level of God. I-level yenkazimulo wangena kuyo uJohana, liBhayibheli lithi wathi makangena kuyo, le elder bekahamba nayo yayimile, kodwa lithi yena waphelelwa ngamandla, wahlala phansi because bekaku-level pinnacle ye-glory. Kwathiwa akulalwa la, akuhlalwa lana, kukhothanyelwa uNkulunkulu yedwa la. Lithi yambamba amahlombe, yamnikeza amandla, wasukuma, yase yambonisa. In the level of glory, the pinnacle of glory, you have the power to sit, watch this now, not with angels but Christ. You can have a dinner with ama-angels, uhlale nawo, unenkinga nalento leyo, but someone engimesaba kakhulu ohlala noJehova, ohlala noJesu kanzaba, umuntu ohamba nezulu la khona inkosi ivele imbona fanele ukuthi ngahamba naye. The glory level I'm preaching about is not only about clouds. Akusi lento ukuthi uhlabelele, abantu bezwe umsindo bese bayamemeza. Ah, funa mabaqeda ukumemeza, baqeda ukumekeza, mangabe bayamekeza, bakhale, mangabe bayakhala, bese mabasuka la, but I'm not supposed to be in this business, I'm supposed to be in this business. I'm not supposed to be in this relationship, I'm supposed to be in this relationship, because glory in its pinnacle will come with decisiveness and discernment. You can't tell me you're walking in the level of glory of the Latter Day Saints, but you can't discern between sin and what is right. The devil is a liar. Iyatshintsha lento leyo namhlanje in the name of. When you really ascend, ascension confer what we call a rank. Kamoya. Ungathola ukuthi omncane kithi sonke la omkhulu kithi kamoya. Odeleleke esontweni mkhulu kamoya. Because in ascension, that's where we see ranks of people. In ascension, that's where we see ukuthi usibani ukulevel, usibani ukudimension, usibani ukurating, usibani ukurank. Ngiyangizwa mos? Because some people have ratings, high ratings, but they don't have a high ranking. They are rated high, but 5 over 5, 10 over 10, but irank akanayo kamoya. He's celebrated by many, even in the Christian world. Bamazi ukuthi lo muntu lo une-rate ephezulu. Nawe uyazi ukuthi makukhona yena abantu bayeza, but akana-rank, 'cause irank ayivezwa abantu, irank ayizi ngawe, ayizi nawe, irank ilethwa uJehova. Uyaphakamisa uJehova, akususe phansi akubeke phezulu. Wakwaphakamisa indawo ethiwa iBethlehema laseJudiya, kwaze kwathiwa ma nawe Bethlehema laseJudiya awumncinyana, bekho abantu bami la, ngoba uNkulunkulu makafuna ukuyiguqula iphola ayiphakamise kuwo onke amalokishi akhona enkangala eWitbank. I'm telling you, usengayenza nalamhlanje, and masingazimisela kahle sisime sisodwa nje silana, usengasiphakamisa uJehova, ngoba neJerusalem, actually neBethlehem wayiphakamisa. And I'm here to prophesy, anandaba ukuthi ekhaya anaziwa nibonwa, kodwa irank yenu yovela kuJehova in the name of You see that place, ascension confers even status. Even what? Status. You see, sometimes mawungena nje elokishini bavele ukuthi, "Ah, nangu lo wamadimoni. Nangu lohluphekayo. Nangu Lazaro walendawo." Status sakho kube ngileso. A story of a blind man, story of a bleeding woman. That's a status. Ngizwa mos. So waziwa ngalokuhlupheka kwakho, so waziwa ngokuhluleka kwakho. It's worse even for the man ukuthi okuMark chapter number 5, ngoba waziwa ngokuthi uyahlanya. Makavela bathi wona luhlanya ke manje. You understand ukuthi lento ibuhlungu kangakanani le? And ubhuti wakho loyo, umalume wakho, ubaba omncane or ubabakho, but kuthiwa manje sowenza njani? So yahle because iyafikelana lento. Imimoya ingakufikela kusasa kuthiwa ulahlekelwa ingqondo, bathi ne bipolar, ungenayo bipolar, kanti kunento efakwe umuntu phezulu kwakho. So bese uyafika ke uJehova ngokuthi wena bozimisela futhi uzimisele ungayiguqula lento, because on the times la khona ubuya khona futhi bese uyakhumbula ukuthi ubani prodigal son, yathi seyihambile, yathi kayikhona ngeke ngidle ukudla okudliwa ingulube mina, angahambe ngekhaya, ayikufakanga nasemlomeni, abekho labantu, yakubona nje ukuthi ayikafanele. That is why I say mawureacha ku glory level, uyayibona into ekumele uyidle nento kumele ungayidli, nendawo kumele usuke kuyo nendawo kumele ubuyele kuyo. Iglory kunikeza ama-exit, iphinde kunikeza ama-entry. Baba uyakutshela ukuthi phuma la, ngiyokufaka la. When you ascend in the level of glory, the crown of glory is an enthronement. Angifuni ukushayela izandla mina. I think you've noticed, angisebenzeli ukushayela izandla, angishumayeleli ukushayela izandla. Even when I give, anginikeleleli ukushayela izandla. Whatever I do, I'm not doing so that people babone ukuthi ngiyakwenza or something. I'm just doing it because bathi bantu bese bamkhuluma kabi even nalaphona, but so lafika wenzeni, sibe besinikelela abantu. It's just besingapost, sathi siqala ukuposta bathi hayi, ufuna kubukwa. Phela sikufihlile nakhala, sesiyakuveza ke manje, ngoba mangabe bowukhala ngento engiyenza in private, mase ngiyenza in public, yekela ukukhuluma phela manje, ngoba ngiyakutshela ukuthi ngine history solo ngiyayenza lento. It's just that bengayivezi emehlweni akho, ngoba kunezinto esizenzayo ezinhle ezigodly, but asifuni abantu bazazi, kodwa mhlaba si-attack bese siyaqala siyabakhomba ukuthi we can, we did, we have and we're still going to do it again. Ngiyangizwa bana, because ngenzele ungaqali ngokufuna ukubukwa, ah, qala ngokufuna ukubonwa ubaba. Futhi ungawunikela umnikelo uzama ukulaya umakhelwane, ah. Mawunikela, nikelisa kwale ndoda yanikela encwadini yaGenesis chapter number 4, yabonwa amazulu. Ngiyangizwa ma? That's what we're looking for. Even when you give, sometimes bazalwane nofuna bangazi lento ivele ngale lize lithi iBhayibheli encwadini yaMatewa, mawunikela ngesekudla lesi asingabo, abekho abantu bami la. So okunye ufuna abantu bangazi ukuthi uyakwenza, ube wena wenza njani. Yeah. So when we reach the enthronement level, it's not about the shallow applause of men, but it's about the immortal recognition of heaven. Izulu nje libeka isitembu la. Lithi lena indodana yami. Mina, I will say it again, angesabi umuntu kanza noma ngathiwa laphola I'm a fake prophet. As long as bathe ezulwini, I'm a real prophet. Umprofeti wamanga, kodwa izulu lithi nangu umprofeti wami. Malifuna ukukhuluma indaba zasephola, libize mina, ngizidedele phezu kwabantu engizodibana nabo endaweni yasiba. Ngijabula kabi mina because I know ukuthi lokho engikwenzayo, iBhayibheli lithe izwe angeke linithande. So mangabe wenza izinto zakamoya, izwe angeke. Mina, I don't compromise. Kanza kwethu abanye bahambile ngoba ngicompromise. Umfundisi ongacompromise, abanye baseze esontweni ngoba ngicompromise. Angibanjwa ngomnikelo, angibanjwa ngemali, angibanjwa nangelift, angibanjwa nangomsebenzi, angibanjwa mina, angibanjwa nawuthando, angibanjwa. uJesu, uJesu, uNkulunkulu, uNkulunkulu. Uyangizwa mos? Umntana kaNkulunkulu, umntana kaNkulunkulu. Ayikho indlela ongangibamba ngayo. I always tell you, nawe sebenza kanjalo, ungarely kubantu, rely kuJehova. Umuntu uyatshintsha, umuntu uyajika, umuntu uzokushiya. Hlala noJehova. That's the glory level. To ascend is to be seated where decrees are made. If it can be your prayer, and you can pray like this: "Father, take me where decrees are made." Uyangizwa mos? Kube umthandazo wakho nje namhlanje, uthi, "Baba, ngicela ungifake nje endaweni where decrees are made." Bible, you shall decree a thing, it shall be established. But solo uyamemezela wena, solo akwenzeki. Yini indaba? Awukayiceli le channel. Open the portal, take me to a place in the spirit where decrees are made. Ukanti wena, izinyanga zisuke zilahlekelwe ingqondo before siqale ukufemba, siqale sishaya amathambo kuqala, zithinte igujana. They know a place where prophecies are released. Mina ngitshela the truth, izinyanga ziyabona. Leti sibona ngomoya owrong. Izinyanga zingafemba into umprofeti ongakakwayibona, but sikhulume ngayo, umuntu azakufaka ngisho kubabakho. Uyangizwa? I'm advocate bona is because buka lezi zinto abazenzayo: bashaya isigubhu, bashaya imfengwane, babiza izinto, bathinte, bese baphonsa amathambo, bese bayakhuluma. It's just that there is a spirit esi wrong behind them. Ngiyangizwa mos? But bona ukubona, khululeka, babona. Even Saul went to umuntu osebenzela abanye onkulunkulu, wavusa umprofeti kwabafileyo. In the Bible, umuntu osebenze kuSamuel, bamlanda from another realm, bamletha to this waking world via charms. Yabona, imithi ayifiki namhlanje. Ngiyangizwa mos? Imithi ayifiki namhlanje, kodwa uNkulunkulu usitshele kahle ukuthi singathembeki kulaba ababhulayo, kulaba abafembayo, kulaba abahlolayo. Lize lithi iBhayibheli, "Suffer no witch to live." Lithi, "Let there be no sorcerer found amongst you." Usho njalo uJehova, akukabi noyedwa phakathi kwenu onomoya. Do you know why angawufuni umoya? Is because lo moya la weza ngama fallen angels that introduce this nonsense to people. Kahle kahle, besingeke sifike kulesigaba esikuso namhlanje se corruption. Sifika kuso because there were angels who were fallen angels who influenced men. That is why I said here when I was preaching, your happiness and your joy shouldn't come because you have met an angel. It should come because you dine with Jesus, because angels, some of them were contaminated in heaven. Azathi umpostoli Paula, noma kungezingelozi emva kwethu ishumayele elinye ivangela, lithi, "Let that angel be accursed." Why? Ngoba uyazi kwanana naye, angels can be contaminated in the spirit. If you can go deeper, because I'm the angel of time, I can help you. In the spirit, there is an angel called Raguel. Raguel is one of the angel checka imisebenzi yezingelosi. Maxosha uLucifer ezulwini, there was an angel, not only Michael. Michael was not working alone. Michael had other angel or Raguel who checks ingelosi. Ingelosi njengoba sizibona zehla zenyuka, because there are ranks of angels. You see, when the angel by the name of Gabriel holds a sphere of angels, of messengers, you understand? So now receive umlayezo from above, a dream, a vision. There are angels in charge of that. There is also Uriel, who is an angel of illumination. He's nakavela nje Uriel, kuyakhanya empilweni yakho, wenza kubone. When God operates in the sphere of El Roi, he doesn't use Michael, he uses Uriel for prophecies and visions, then dreams. Then there's Raphael, who is the angel of mercy and healing. So masithi God Rapha, there is Raphael. So Rapha in the level. level of Rapha, God, when he descends to that dimension, he summons an angel that is in charge in that sphere, but it doesn't move with that cherubim and seraphim. What are cherubims and seraphims? These are angels of fire and purity. Like ahamba khona, lizethi iBhayibheli isihlalo sakhe sakhiwe phezu kwe-righteousness. They make sure it's a righteous ground. They purify the ground. Uzanyathele ngoba akanyatheli la kungcole khona. UJesu wathi asesiphambanweni, wathi, "Baba, Baba," lithi wamfulathela, waney'ngilozi ebekahamba nazo zenqaba ukuthi ambheke ngoba ambheke umuntu oso. So even you, as you work with your monthly and you are in your mandate and mission, there are angels that are in charge. There can be an angel that can come to you and deliver a message, and it's prohibited to give you that message. That is why there are certain dreams you will never remember. You will receive them, but you will never remember them. And you'll ask yourself, "Mfundisi, why every time ngiyaphupha kodwa ngiyakhohlwa?" Sometimes it's an attack. Sometimes the angel ekunikezele lo phupho, they were not allowed to tell you certain things. Because dreams can expose you to realms, expose you to spirits you are not yet trained for. So okunye uyakubamba njengephupho ngoba kungakufaka enkingeni ungakukhumbula, kodwa ngokuhamba kwamalanga nozipho usho mani ukuthi, "Hayi mani, lo bhuti lo angiqali ukumbona, le ndlu le angiqali ukungena kuyo, lo muntu lona angiqali ukumbona, le nkulumo le angiqali ukuyizwa." It's because soyikhulele ukuyi-experience le nto leyo, because some things can be held until you grow into sonship, bese kuthiwa kungenzeka ke manje. Galatians chapter number 4 lithi inkosana noma ingazi beyinkosana ingakakhuli ibe of age and stature, kunezinto engeke inikezwe sona, kuthiwa iyobekwa amathutha ngapha nangapha othishela until izikhule. Abanye benganyabusa manje in different atmospheres, but insaka ayikhuleli lento. Athi umpostoli Paula, abanye benu ngase senikhulile ukuthi nganidla inyama kodwa nidla ubisi manje, funa siyigrade inyama, siyenze ismoothie ize ibe njengobisi. Waya abantu abafuna ukukhula enkosini, bese uthi encwadi ebandleni laseKholose, "Hambani kuye bese niyakhula ekumazini yena." I pray for a church that will not just hunger for miracles, but they will hunger for growth. I don't know who you are, but it's high time to let go of childish acts and say, "Father, ngiyakhula." Tshela umakhelwane ukuthi siyakhula. So in the level of God, like I said, there's an angel called Raguel and is in charge. And ingilozi zibeka endaweni. Ingilozi zijudgwa uye. Before they can do anything, they are judged by that angel. When Enoch ascended, he saw these angels. He saw these things. So some of you see, okunye bokubona ukuthi okwakho uyakubamba kodwa solo ukubambi and ukubonela ekudeni engani ngoba akudingeka ijubane. You are not chasing it, you are attracting it. So into mangabe kumele uyi-attracte, mawuya kuyo iyobe lokhu ikuqhelela ngoba kufuna yona ize kuwe, hayi ukuthi wena uye kuyo. So okunye noma ungaze ube duzane nako ngeke ukubambe ngoba ukakukhuleli. Ngase ngiyakhula nami, ngiyathukwa, ngeke ngaphindisela, kodwa ngase ngiyakhula nami, ngiyahletshwa ukuthi ungihleba ngamhleba back, kodwa ngase ngiyakhula. Ake bangigqeka nami ngabagqeka back, kodwa ngase ngiyakhula. Ake bangiphoqa nami ngabaphoqa, kodwa a ngase ngiyakhula. Ake bangikhuluma nami ngabakhuluma, ngathi kunezinto engazisho ngabo, kodwa ngase ngiyakhula. When will you reach that level now yokubona ukuthi some things are not worth the fight, some things are not worth your time, some things are not worth it? Vele uyeke nje lento, because okunye akamele ngawubhizi ngakho, but ubhizi ngakho wena. Okunye akamele ngawe uyakwenza, but uyakwenza wena. Funa bese uyasitshela ukuthi ngase ngiyakhula, ngeke ngagijimisa lokho, ngangiyingane, kodwa manje sengimdala, kunento engeke ngisayibanga manje, kunento engeke ngisayilwela manje. I saw a video of other pastors fighting to preach. Balo abafundisi ababili babanga imic. Uyamshumayelana umuntu ohleli phansi, uphuce omunye imic ukuze ushumayele. Why can't you wait for your time? Ngase ngiyakhula. I used to cry mangayithola ithuba ngoba ngangimncane, kodwa manje akusanankinga, ngase ngiyakhula. Makuthiwa imic bekumele ibe kimi namhlanje, ngiprepareile, bese kuthiwa ngeke ngishumayele, ngikhala inyembezi, ngibuza uJehova bekanginikezelani imessage kana ngeke ngiyishumayele, kodwa ngase ngiyaqhula ngoba uyazazi izinto ezidingakalayo in that particular day. Once lezi zinto sezenzekile, akakufuni kwakho, bekuyongqolisa into enhle. Ushukela usweet, babusibiya, kodwa wafaka an extra spoon, itiye lakho ngeke usaliphuza. Swai ngenze kwethu liyayiletha flavor, kodwa wa-adda nje one more, sekuba bitter. So okunye kuhle, umsebenzi wakho mhle, nedinkinga iyodwa, wasekuba extra. Too much of a thing is dangerous. Ngalo iBhayibheli lithi maniprofetha nonke noma ukuprofetha, ningabanga ukuprofetha, lithi abanye benu abahlolisisi bomoya. Yazi ukuthi order iyalethwa ke manje in the level of glory, ile i-level la ye-order when nations are weighed in the spirit. Wazathi uJesu kuPetro, wathi, "Petro, Petro, uSathane ukuqelile uyokwela njengokolo." There is a level in the spirit where men are weighed not by the level of their preachings and sermons, but the level of the weight of the knowledge of God they carry, their depth in God, their purity as they work for God, not by ornament and applause of men. Ah, they are checked, but they check ukuthi how deep are they in God, not the message they preach. Because we are so powerful when we preach messages, but we can't live the messages. We don't agree with the messages. We don't obey the messages. Many are believers of God, but only a few are obeyers of the word of God. Few are obedient to God. But sonke siyakholwa ukuthi ukhona, kodwa bangaka abamlalelayo? Ngoba kazange athi manilikholwa, uthe manililalela nokulilalela izwi lami, uthi niyoba inhloko, angeke nibe msini. Ascension comes under the order of obedience. There is a sphere in the spirit where nations are weighed. Kuthiwa nje lezwe le, this nation is going down. Nifuna noma ningafuni, this nation is going down because they have done havoc to my people, and that nation will go down. Because nayihlolwa kamoya iSouth Africa, kubonakala ema impurities and imessy period phela uJehova angeke adlale nayo. Mayihlolwa kamoya iAfrica as a continent, kuthiwa njengoba kushunyayelwa inshumayelo ezipowerful kangaka, kuthandazwa kangaka, labantu bayayiphila yini lento? Tholakala ukuthi abayiphili. Corruption iyanda kule continent yaseAfrica, ukubulalana nokubulala kwabantu aba innocent kuyanda eAfrica. Athi Africa yonke manje ifuna be punished. We can be taken back to slavery if we don't understand, because God can allow it, because usinikezile ipower kodwa iyasehlula manje. Usinikezile ivoice, instead ukuthi sikhulumele ukukhulula abantu, sikhulumela ukubopha abantu, sicindezela abantu ngalamandla namagunya sinikeze wona. That is why when it's taken from us, siyozwa ungathi uNkulunkulu akasekho, kanti uNkulunkulu ukhona. Ngakho bese ngiyakubuza mina every day, wenzani ngalesikhathi akunikeze sona uNkulunkulu? Because the time is coming when you'll only be left with a decade, and someone can come and tell you ukuthi sowuselelwe i-decade. Doctors, they don't fear like prophets. They don't have fear like prophets. They will tell you, "Well, I'm not 3 weeks ukuthi uphile." In those days, that's when you will remember ukuthi kwakumele ube yini for the kingdom of God. It will be limited time, and ama breaths wakho wabale, ma heartbeats wakho uwezwe wonke, ma walks nama footsteps wakho wabale, kanti manje usenesikhathi. Ngawuyenza lento nini, ngane zakwethu? Ma because you don't have the time you think you have, because nobody knows the day they will die. Nobody knows. No, akakho umuntu owaziyo ukuthi uyohamba nini. Ungatshelwa kumbe unyaka, kuthiwa lo nyaka lo uyahamba, but ilanga kuvame kuba nzima ukuthi ulazi, njengoba nelanga lokubuya kwakhe asilazi. Sine all night prayer last week, abazobe bahambile, thina sobe siku all night prayer next week. Friday abanye ngizobathi bahamba mhla ka24. Isicelo sami sithi mani namakari, ngicela niwashiye egameni lami. Mani nezindlu, ngicela ni angeke kulunge ukuthi izinto zenu zisale nje zinganakwa umuntu. Next week's all night prayer, we will be praying. Jesus. In the glory level, there is a level where nations are weighed, where destinies are decided. Do you know ukuthi destiny yomuntu iya decide kamoya? Thola ukuthi yena akafuni ukufa, but kamoya sekudecide. We've seen it even with great kings who served God. Kuzokusho phela ukuthi uma ukhonza uNkulunkulu, ilanga lakho lokufa lifike, ngoba nina nginazi ninani, ngoba seniyakhona ngicanta ngenihambe, uyadlala, uzohamba, you will die. Noma akhala ka uLazaro bamvusa, waphinda wahamba. Ilanga lakho lokufa liyeza. I'm not saying think about it. No, it is there. Live knowing that a day to depart is coming. Ilanga lokwendlula emhlabeni liyeza. Uyobe wenzeni ke wena? Sibuze le nto: What have I done? What have I taught my people? Labantu abasesandleni sami bathumfundiseni, abantu abaduzane nami bafundeni kimi? Hlebo, hliziyo embi, umona, ubufebe, ukuganga, inkanuko, utshwala, ukuthwasa, ukuthwala, imisebenzi yabaphansi, ukufemba, ukudlisa indoda. Uyabona izinto siyazibhala kuze kushone ilanga. Yini enhle abayifundile kuwe? Mangabe ungazi ukuthi yini enhle abayifundile kuwe, awuye kubo namhlanje ufike ubabuze ukuthi, what lessons do you have that were rendered by me? Abanye uzobabona bathi, "Ish, ish," because you have taught them nothing. Yeke impilo yakho soyiphila isikhathi eside kangaka, kodwa akunama lessons. Elento la ngitshela abantu abadala kuphela. Ngibone manje ukuthi kushona nabantu abasha, very young. In varsities they are dying. At school another kid bavele bamgwaza nje, kuliwa, bamgwaza nje, wafa at school. Yabo ukuthi kufa akusakhethi abantu abadala. No, because into abafundeni kuwa abantu. Okay, let's not include other people. What are the lessons? What lessons have you accumulated, received this year? Yini lesson wena uzifundise yona kulonyaka? Yabona, sikhuluma ngama ascension, kodwa kwanana nathi asifundanga next. You can't even learn anything from yourself because awuyona incwadi efundekayo, kodwa ubhalwe emazulwini, utshela abantu, "I'm a son of God." But what is written in this book? Yini nje wona into owaziwa ngayo, kuthiwe nje ngaziwa ngana? People can come to me and ask me about this. People who wrote the Bible were men like me and you, but they were inspired by God and the Spirit of God. The Bible says they were moved by the Spirit of God. We are always moved in church by the Spirit of God. Aren't you moved in church by the Spirit of God? Ayikho kodwa into ethi bhala. Yini ongayibhala ngawe? Yini ama lessons abangathola kuwe? That is why abanye bethu asiselanga kuzophila, siya exista. We are not living, we are just existing, waiting for an exit. Ukufa kwi exit. And if you have not noticed, a lot of people are asking the same question and they are killing themselves these days. Sizeleni namhlabeni? What's the purpose okuba namhlabeni? Why? Because sekulate manje ukuthi ungazibuza leyo nto. Funa uma uyaqala uyazibuza manje, kungaze kukufikele kona, kukubuze kona, ngoba uzozibulala lapha, because there are angels and fallen angels and demons that will inspire you to do that. Kill yourself, uzibulale vele, for the sake of other things and other gods and other ritual, uzibulale. No, zibuze ke manje ukuthi, what have I learned throughout this year? Yini into engiyifundile engayitshela abanye abantu? If there is nothing, start from today. Buy a new diary, buy a new journal, write down things as lessons by you. This is what I have grasped kule la. Ngiyangitshela, 24 hours wonke uphelile, awufundanga next. We are just 3 months away from ukuphela kwalonyaka, nama October, November, December, yaphela unyaka. Phela inyanga iyaphela next week, noma wena ungafuni ukwamukela lokho. Next week iyaphela inyanga. After all night prayer nje, sithi Sunday, Monday, inyanga isekho ma sesiqala October. Yabo ukuthi unyaka uyaphela. What have you learned in these 9 months? Write them down. No lesson is too tiny. Ayikho lesson encane. No lesson is too little. Yonke lesson i-profound. Bhala phansi. That is why in the Bible there are shortest verses. Kunama verse amafishane angaka, there were lessons in the book of Proverbs. Go there. If you want to understand how lessons are written, go to the book of Proverbs, line by line. That's a lesson. I mean, I think some of the chapters and some of the verses in Proverbs were not written in one day. They were written in different days and they were added in the chapter. Then chapter will close and then aqhubeke, phinda abhale okunye, phinda abhale okunye. Bengakubhali konke at once. He was living through the day. He was living and he was recording. What record do you have? Because there is a record of you by angels. There is a record of you by demons. What is the record you have ngempilo yakho? Mina mfundisi ngicela ungixolele ngalezo, ngifuna imali. Angifuni nje mali lesinempilweni yami, ngizihluphekela kangaka, ngizifunela le mali. Uyithola kulama lessons, because le mali nama lessons kuyahambisana, Nicholas, because i lesson isn't a problem. So the more things you solve, the more lessons you have, the more solutions you have, then other people will come searching for that solution, because abanye babhekene nalento owabhekana nayo 10 years ago. You can stand before them and give them solutions. Developers are solution oriented and solution givers. That is why we have this, because bantu bebamemeza benze so babashumayela ukuze ku-amplify, uma benze so izandla ukuze amplify. Wathi omunye, "Let's bring something like i-PA system." This is a solution. It was once a problem. Preaching kwakwakho ema-spiral stadium. Siyawazi ama-spiral stadium. Lo muntu uma lapha e-center, kodwa le sound iya-encourage via physics. Bayidiscover lento leyo, iya-amplifyeka eziphuma iyalenga phansi. That is why the first speakers bekuthiwa lama red amadala, bathi ma-omega. Siyakhumbula la lamakhulu, because i-sound bayi-understand ukuthi ihamba ngama-waves, not in a straight line like light. Khakhayi lecturers siyalazi. So what solution do you bring? The solution and the money is in the lessons you will write down every year. Otherwise, 2026 is coming, but you are going. 2026, yena uyeza, kodwa wena windawo. We are just going nowhere. Na 2026. If you have the same mentality next year, I'm telling you, uyobe ngiyokubuza ngalesikhathi lesi. Nginitshelile na January mawuqala, ngathi makufika lesikhathi lesi ngiyobe nginihleka. Uba manje niyahawulisa. Anti bahlele kanje. I'm telling you, that's how people are now. Ngiyashumayela, but bantu bazibuza vele, ungenzeni lo nyaka next? Ungasole ubuzo okunye, ungazibuzi kakhulu, uyoze uyikhunge. Thatha kimi, wenzanga next. Yimi phela umfundisi wakho, ngiyakutshela, wenzanga next. Bonke wabalanda abanye bengaphandle abekho la sontweni manje. Baphinde bakhishwa wuwe. Ngempilo wase uyayiphila masula ngaphakathi. Wabalanda bona, wabatshela ukuthi kuno prophet emva kwase Shoprite. Kodwa ngendlela ophila ngayo nalo prophet la ngaphakathi, kodwa hawu, wadlala lapho, waphumela ngaphandle. Ngendlela othi makuqeda uprophet Ishmael yagudla wena, mase wena uya kulo muntu omlandile. Le nto abafundisi vele mina ngihle ngayizwa. Lo muntu uyafika esontweni, uyaqala ukuze esontweni or usoziviki lesi4, wena somtshela ukuthi umfundisi nje mina ngiyamazi vele, mase kakhuluma kanjena usuke sekakwatile. Lo muntu uyama ngathi, "Oh, kanti la kuphila waso." Angibuyele emuva. Ulethwe uwe, waphinde wakhishwa uwe within one month, wabusikhiphela wena. The same church you are vouching for is the same church you are now fighting against within one month. Next month sekuthiwa kunemvuselelo ezayo, my prophet uthatha iflyer futhi uyonikeza lo muntu lo, uyamlanda phinde uyamkhipha, uyamlanda phinde uyamkhipha.